Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаақәа ргәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҿы змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо азакәан иахьынӡақәныҟәо агәаҭаразы иаԥҵоуп аоперативтә штаб. Ҳара ҳзы акраҵанакуеит аурыс шәҟәыҩҩы Максим Горки ирҿиара Аԥсны иахьадҳәалоу. Атәыла ахада идикылеит ашәҟәыҩҩы иҷкәын имоҭа. Бзиала шәаабеит, абас ахьӡуп иахьа иӡыргаз аԥсуа бызшәа арҵага ашәҟәы. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаақәа Ԥсоутәи Егрытәи ргәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҿы змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо азакәан ахьынӡақәныҟәо агәаҭаразы иаԥҵоуп аоперативтә штаб. Абри азы адҵа ҟаиҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа имҩаԥысит аштаб раԥхьатәи аилатәара. Аԥсны иаҭаауа зегь раԥхьа ирԥыло аҳәааҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа роуп. Дара рхымҩаԥгашьа акыр иахьыԥшхоит иаауа ргәалаҟазаареи ҳтәылазы ирызцәырҵуа агәаанагареи. Аха еснагьҵәҟьа агәаҭарақәа рымҩаԥгара зыхәҭоу азакәан аԥҟарақәа нарыгӡом. Убри азоуп атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба адҵа зыҟаиҵаз апрокуратура хадаҿы аоперативтә штаб аиҿкааразы. Иара актәи аилатәара аартуа, Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы амчратәи азинхьчаратәи усбарҭақәа русушьа иахылаԥшуа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа иҳәеит, агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥқәа русушьа агәынамӡара шузцәырнаго, уи аҭыԥ ақәҵаразоуп аоперативтә штабгьы заԥҵо. Президент выразил крайнее недовольствие то, что у нас происходит на контрольно-пропускных пунктах. Государство вложило огромные средства для того, чтобы наш контрольно-пропускной пункт был цивилизованным, современным, удобным и для граждан наших, и для наших гостей, которые каждый год сотнями тысяч к нам прибывают. Создали пост цивилизованный, но, к большому сожалению, пока те службы, которые дислоцируются на контрольно-пропускных пунктах, по большому счету не соответствуют тем требованиям, которые государство возлагает на них. Аслан Кобахьиа убасгьы иазгәеиҭеит, абизнес знапы алаку ауаа ашшыԥхьыӡқәа шырыҩуа аҳәааҿ игылоу аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа рхымҩаԥгашьазы. И многие поставки в Абхазию и с Абхазии, они идут организованно. К большому сожалению, большие жалобы и в администрацию президента, и в правительство от многих экономических субъектов, что люди, которые занимаются официальным бизнесом, их кошмарят на границе. Аилацәажәараҿ иазгәаҭан, 500-ҩык инарыцны рарзаҳалқәа аҳазалхратә хеилакаҿ ишышьҭоу усура ирыдыркыларц азы. Убри аан дара руалафахәы зынӡа ирацәам. Рызегь уахь ицарц зырҭаху азҵаара аҭак бзиан ирдыруеит, Ԥсоутәи аҳәаа аалыҵқәа ахәҭакахьала автомашьынақәа рыхәҭақәа ахыган иаазго. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, иара убасгьы аҳәааҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа реимадара шыԥсыҽу, уи ицәырнаго азҵаарақәагь маҷӡам. Аилацәажәараҿ иҳәан, амиграциазы азакәан аԥсахрақәа шалагалатәу. Иазгәаҭан, ҳазну ашықәс ииун 1 инаркны Ԥсоутәи аҳәаа иахысуа аҳәаахьчаҩцәа ашәҟәқәа рыҭара ишалаго, анаҩс амиграциатә усбарҭахь инеирц. Уахь иаҵанакуам Урыстәыла, Венесуела уҳәа ҳхьыԥшымра зхазҵази егьырҭ ареспубликақәеи. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылба иазгәеиҭеит, агәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аԥсахра шаҭаху, ламыс цқьала азакәан инақәыршәаны аус шутәу. Если анализировать наши цифры, то они концы с концами не сойдутся. Сколько заехало и сколько поступило в качестве платежей в бюджет. Ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ убасгьы иҳәеит, Урыстәыла ахахьы иагаз адҵақәа зегь шынанагӡо, аԥхын Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара анырацәахалак, аҳәаахьчаҩцәа шырзымхогьы, аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ишрыцырҵо. Ааԥхьарагь ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә ҳәааҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо рнапхгаҩцәа русура еиӷьыртәырц. Апрокуратура хадаҿы имҩаԥысыз аилацәажәараҿ иӡбан иааиуа амчыбжь азы аоперативтә штаб Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ иаҭаарц. Аштаб аилазаараҿ иҟоуп апрокуратура хадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳазалхратә хеилаки егьырҭ аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Дара русушьа ахылаԥшра азыруеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа инаркны аусура иалагоит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аофициалтә саит. Асаит аҿы иҟалоит аџьатә иммигрантцәа рзы инхарҭәаау аинформациа. Асаит иҭало еилыркаарц рылшоит амиграциатә маҵзура аусура иадҳәалоу азакәанԥҵаратә база. Аԥсны даҭааны дыҟоуп аурыс поет Максим Горки иҷкәын имоҭа Екатерина Пешкова. Лара дызлахәу аделегациа ҳтәылахь раара адҳәалоуп апоет диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкны ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа. Иахьа асасцәа рыдыркылон Аԥсны анапхгареи аҳәынҭқарратә университети рҿы. Асасцәа идикылоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу ауаа ҳахьаҳҭааз ҳара ҳзы аҵакы ӷәӷәа шамоу. Убасгьы иҳәеит, Максим Горки ирҿиара Аԥсны ишадыруа, апоет иҭынхацәа рацәажәаразы алшара ахьаԥҵоу агәахәара шинаҭо. Нас учили наши преподаватели любить Родину. Мы наизусть учили и песню о буревестнике, и песню о соколе. Все знают Макара Чудра, многие знают другие произведения, героев, начиная с пьесы «На дне», всех тех, кто по своей сути был очень близок к простому народу. Наверное, это привлекало. Это как раз-таки гениальность Горького заключалась в этом. Ваше пребывание здесь для нас очень ценно. Это связь с Россией, связь с теми людьми, которые хорошо знали и любили Абхазию. И та преемственность вот этих отношений для нас очень важна. Екатерина Пешкова ҭабуп ҳәа ахылҳәааит ирзыҟаҵаз адкылара. Убасгьы иазгәалҭеит, излахәыз аусмҩаԥгатәқәа руак аҿы илбаз шџьалшьаз. Аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа лакҩакрада ишырдыруаз лан лышьҭрала лабду иаб Максим Горки иҩымҭақәа. Еиҿҳарԥшуазар, ҳара ҳҟны иаҳа имаҷӡар ҟалап апоет дыздыруа, шәа шәҟны аасҭа, лҳәоит лара. А у вас дети, я вчера была просто в шоке. Они не то что знают, кто такой, а у них стремление читать. Вот в чём ваша заслуга, ваша всех, всех. Я счастлива, что мы здесь. Спасибо вам. Иара убасгьы Екатерина Пешкова илҳәеит Аԥсныҟа аара игәы ишҭаз лашьа гәакьагьы, аха раара мышкы шагыз дычмазаҩхеит. Лара лҭаацәа ирылахәызгьы ажәа ԥхақәа рҳәеит Аԥсны анапхгара рышҟа. Пешкова лыԥшәма иажәақәа рыла, Аԥсны дыҟан 30 шықәса раԥхьа. Иара дазгәдууп апоет Максим Горки Аԥсны абас иахьихаҵгыло, иара идҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа ахьеиҿкаау. Анаҩс асасцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҭаауеит. Аҵараиурҭа аиҳабы Алеко Гәарамиа асасцәа идкылауа ирзеиҭеиҳәеит ауниверситет аҭоурых, иара убасгьы ааигәа аиубилеи шазгәанаҭаз. Алеко Гәарамиа иажәақәа рыла, апоет иҩымҭақәа арҵаратә программа иалоуп. Есть горьковские места в Абхазии, вот, о которых знает, наверное, каждый абхаз. Есть очень много произведений, которые, может быть, непосредственно не связаны с Абхазией, но он уловил менталитет того народа, с которым он, так сказать, в своё время дружил, был, написал известное произведение, и не одно. Алеко Гәарамиа асасцәа уажәнатә ааԥхьара риҭеит аҽазны Аԥсны ианаҭаауа астудентцәа рыцымҩа хыҵырц азы, убасгьы алекциақәа ирыԥхьаразы акафедрақәа руак аҿы. Аделегациа иалахәыз иҭабуп ҳәа ахырҳәааит гәаартыла иахьрыдыркылаз азы. Анаҩс ииасит аҳамҭақәа рышҟа. Алеко Гәарамиа инапаҿы ирҭоит апоет ихаҿра аазырԥшуа аскульптура маҷ. Уи автортә усумҭоуп. Аҵараиурҭа аиҳабы ашәҭқәеи агәалашәаратә ҳамҭақәеи асасцәа ириҭеит. Анаҩс асасцәа ирзыԥшын астудентцәа аурыси аҳәаанырцәи рлитература акафедраҿы. Араҟа апоет изкыз ахәылԥаз еиҿкаан. Осень. В белой пене кадора кружились, мелькали жёлтые листья лавровишни, точно маленькие проворные лососи. Я сидел на камнях над рекой и думал. Аурыс поет Максим Горки Аԥсны даҭаахьан ԥшьынтә. Асасцәа ргәы иҭоуп иара дахьыҟаз аҭыԥқәа зегьы рҭаара. Апоет диижьҭеи 150 шықәса аҵра инадҳәаланы, аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит егьырҭ апоет дызҭаахьаз атәыла рҿгьы. Аԥснытәи аделегациа дәықәлоит Италиаҟа. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә ахеилак ахантәаҩы Нурбеи Валикәа-иԥа Ламиа ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ихы иақәиҭтәразы. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп Баҭал Антипа-иԥа Ҳагәышь. Мчыбжьык иназынаԥшуа ҵуеит амармалташьтә ԥты анырҵәаразы Очамчыра араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан ахәшә ақәызтәу атракторқәа рылсхьеит ақыҭақәа Елыр, Баслахә, Аӡҩыбжьа, иара убасгьы ақалақь Ажәбатәи аҳабла. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амармалташьтә ԥты ҳәа изышьҭоу ахәаҷа анхацәа ирнаҭо аԥхасҭа дарбанызаалак ибзианы еиликаауеит. Иара анырҵәаразы Очамчыра араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык еиҳаны. Шьыжьы инаркны ахәшә ақәызҭәо атракторқәа ақыҭақәа ирылаланы аус руеит. Ахәшә рыҩнарҭоит иҭацәу ахыбрақәа зегьы. Аусурақәа мҩаԥысуеит ақыҭақәа Баслахә, Аӡҩыбжьа, Аракьаҿы. Иацы ахәшә акаҭәара иалагеит Тамшь ақыҭа. Араҟа аус зыдулатәу ахыбрақәа рхыԥхьаӡара 180 рҟынӡа инаӡоит. Арҭ аҩымшк ирылагӡаны урҭ рыбжак ахәшә рыҩнарҭахьеит. Аԥты анырҵәаразы икарҭәо ахәшә ҩ-хкыкны еилоуп. Тамшь ақыҭа ахада иҳәеит ари ахәшә алҵшәа бзиақәа шаанарԥшуа. Иацы ахәшә ахьыҩнарҭәаз ахыбрақәа рҿы иахьа агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз ирбеит ахәаҷақәа зегьы шыннарҵәаз. Анхарҭақәа 180 цыра почти ҳамоуп, ауаҩы дахьахым. Абарҭ нас анхарақәа ҳнеиуеит, атрактор ҳарҭеит, иаци иахьеи алечение ҳаҿуп, аусуцәа ҳа иҳаԥшааит, зегьы ҳрыцныҟәоит, мышкы џьарак иаҳҳәеи, иацы аахижьҭеи 66-тәи аҩны ҳаҿуп. Ну, ҽа ҩымш-хымшыла ҳалгап ҳәа сгәы иаанагоит, аха хәыҷык ҳагхазар ҟалап, избанзар ақәҭәара ҳаналагалак, аклубқәа аԥырра иалагоит. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы Очамчыра иаԥҵоуп араион ахада Хьрыԥс Џьопуа напхгара ззиуа акомиссиа ҷыда. Иара иҳәаақәнаҵоит араион аҟны имҩаԥысуа аусурақәа зегьы. Алиас Корсаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2017 шықәсазтәи аҭҵаарадырратәи аҭҵаарадырра еиҿкааратәи усура аҳасабырба ҟарҵеит. Иара убас ишьақәдырӷәӷәеит еиуеиԥшым академиа аԥҟарақәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҳаӡоу анапхгараҭаратә усбарҭа аилазаараҿы иҟоуп 42-ҩык аҵарауаа. Урҭ рахьтә 15-ҩык академикцәа, 11-ҩык алахәыла корреспондентцәа, 16-ҩык иааԥхьо аҵарауаа. Рызегь аӡбаратә бжьы рымоуп. Иахьатәи аилатәараҿы 42-ҩык рҟнытә ҩ-хәҭак ыҟан, убри аҟнытә аизараҿы ҿыц ишьақәырӷәӷәан апрезидиум, анапхгара, академикцәа, алахәыла корреспондентцәа ралхразы аԥҟарақәа ԥшьба, иара убас аҵарауаа ҿарацәа аԥсышәала иҩу русумҭақәа рзы Аԥсуа академиа апрезидиум апремиа иазку аԥҟара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҿиара амҩаҿы ахырхарҭа хадақәа дрылацәажәеит уи аиҳабы Зураб Џьапуа. Иазгәеиҭеит араҟа хырхарҭак шаликаауа. Актәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аҳәынҭқарреи прагматикатә еизыҟазаашьала реимадара. Академиа адырра ҿыцқәа аԥнаҵо, аҳәынҭқарра уи азы аҭагылазаашьақәа аԥнаҵо. Аҩбатәи астратегиатә хырхарҭаны сахәаԥшуеит сара академиа аспирантура арӷәӷәара, акадр ҿыцқәа разырхиара. Ахԥатәи астратегиатә хырхарҭа академиа Аԥсны анҭыҵ аҳәаанырцәтәи академиақәеи аинститутқәеи аҵарауааи аус рыцуроуп. Ари амҩагьы мариаӡам. Аха Урыстәыла академиеи арегионалтә академиақәеи ҳареи аусеицуразы иҳабжьоу ацҳақәа маҷӡам. Иҵегьы реиҵыхра, аиҭанеиааира шаҿу ҳаҿуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилазаараҿы иҟоуп аинститутқәа жәба. Урҭ зегьы хаҭа-хаҭала 2017 шықәсазтәи русуразы аихшьаала ҟаиҵеит академиа амаӡаныҟәгаҩ, алахәыла акорреспондент Валентин Коӷониа. Иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсуа ҵарауаа 24 хырхарҭа рыла 97 тема аус рыдрулон. Иаҳхысыз 2017-тәи ашықәс агәеизҳаратә рыцхәқәеи аихьӡарақәеи рыла егьырҭ иҳаҩсхьоу ашықәсқәа иаарылукаартә иҟан. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа рҽалагәылахалан иаҿын аҭҵаарадырреи арккареи, аҿар реиҵааӡареи ауаажәларратә усуреи ирымадоу азҵаатәқәа. Рхы рыладырхәит еиуеиԥшым аҩаӡарақәа змоу аҭҵаарадырратә форумқәа 30 инарзынаԥшуа. Иаԥырҵеит аусумҭақәа 100 инареиҳаны. Аизараҿы иара убас акандидаттә диссертациатә усумҭақәа зыхьчаз аҭҵаарадыррақәа ркандидат идиплом ранашьан. Абасала, абиологиатә наукақәа иркандидатцәахеит Виолетта Гәлиаԥҳа, Вероника Леиԥҳа, Раиса Хәарцкиаԥҳа. Имҩаԥысит «Бзиала шәаабеит» захьӡу арҵага шәҟәы аӡыргара. Уи авторс дамоуп арҵаҩы Марина Агрԥҳа. Арҵага шәҟәы аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа дырҵаразы ицхыраагӡоуп. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын ҳкорреспондентцәагь, шәахәаԥш дара иаздырхиаз анҵамҭа. Арҵага шәҟәы «Бзиала шәаабеит» 6 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа инадыркны аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵара иазкуп. Ашәҟәы автор занааҭла ирҵаҩу Марина Агрԥҳа арҵараҿы илымоу аԥышәа иабзоураны акыр шықәса раԥхьа нап алыркит уи еиқәыршәара. Лара хықәкы хадас илыман аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа дырҵара хралан иҟаларц азы ари ашәҟәы цхыраагӡак аҳасабала ахархәара аҭара. Сара ус дуӡӡак ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, избанзар, ус сҳәон, абри ашәҟәы аӡәы ианидысгалоз, ус сҳәон, ари зегьы ирылшоит ҳәа сҳәон. Шәҟәык ҟаҵатәын, хымԥада, избанзар аԥсуа бызшәа арҵара саналага, ашәҟәқәа хымԥада иаан, еиуеиԥшым, аха ус иманшәалаз ашәҟәы сара сақәымшәеит. Англыз бызшәа ахьыдсырҵоз абри ашәҟәы даараӡа иманшәалан, убри азоуп абри ашәҟәгьы зышьҭысхыз, алҵшәа даара ибзиан англыз бызшәа аныдсырҵоз. Убри азы ԥшьшьала сҵаҩцәеи сареи ԥшьшьала, ԥшьшьала абрахь ҳаиасын, ашәҟәы иара ахала ихиеит, иара ахала иҟалеит аиашаҵәҟьа. Зегьы-зегьы ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, абри схала дунеихаангьы исзааҵаӡомызт. Ахәыҷқәа ирыдгало ацхыраагӡа еиҭагоуп англыз арҵага шәҟәы Welcome ихыԥшыланы. Ашәҟәаҿы иуԥыло асахьақәа реиҳарак оригинал аҿы ишыҟаз иныжьын, алагамҭа акәзар, уи аԥсахрақәа азун. Ашәҟәы 14 тема рыла ишьақәгылоуп, дара зегь хырхарҭала еиуеиԥшым. Нас асахьаҿыгьы иаразнак ижәбоит, иара оригинал аҿы ишыҟаз иныжьуп аперсонажцәа зегьы. Урҭ, хымԥада, абри аурок анцо, акурс анцо, даара идырлахҿыхуеит ахәыҷқәа, абарҭ зегьы аинформациа рыцуп. Хҭыслоуп абри атемақәа зегь шымҩаԥысуа. Дара ҳзышьцылахьоу атемақәа реиԥшгьы иҟаӡам. Ижәбазар акәхап, атемақәа рыхьӡқәагьы ирхәмарноуп ишыҟаҵоу. Ахәыҷқәа ашәҟәы иану бзианы игәныркылаларц азы иара еиқәыршәуп ахәмарратә методика шьаҭас иаҭаны. Уи дара рдунеихәаԥшышьа акыр иазааигәоуп. Арҵага шәҟәаҿы иарбоу атемақәа зегь рышьақәырӷәӷәаразы ахәыҷқәа ирыдгалоуп аҽаршьцыларақәа. Ахәыҷӡақәа еиҳарак ашкол ахь имцо, имцац ижәдыруеит, абызшәа дырҵара шымариам. Аду ирҵара иаҳа имариоуп, еилкаауп уи. Ахәыҷы дазхьарԥшны, гәыбылра иркны, иара иҟынӡа инаганы, ибызшәала иацәажәара, агәра иргара, игәарԥхара имариаӡам. Абри, хымԥада, даараӡа изықәҿиаз авторуп Марина. Уи, хымԥада, лара лхаҭара аҟынтә иаауеит. Ҳара ҳазхымԥо арҵага шәҟәы аԥсуа школқәа рҿы иҳамоуп. Уи анбану? Анбан аԥхьа иахьалаго, нас, са сырҵаҩуп азыҳәан иаҳа издыруеит, апрограмма уи ҳахыԥар ҟалаӡом, аха ацәажәаратә урокқәа ыҟоуп. Ацәажәаратә урокқәа рымҩаԥгараан абри еиԥш иҟоу ашәҟәы ицхыраагӡа дуӡӡоуп. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз иазгәарҭон ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа аҵара еиҳа азҿлымҳара арҭартә еиԥш еиқәыршәоу ашәҟәы аҭыжьра шьаҿа бзианы иҟалеит ҳәа. Ари ашәҟәы апробациа иахрыжьуан аԥышәа дуӡӡа змоу аԥсуа бызшәа дырҵараҿы иреиӷьу ҳарҵаҩцәа ируаӡәку Саида Аџьынџьал-ԥҳа. Ас еиԥш иҟоу арҵаҩцәа ргәаанагара ахә ҳаракны иаҳшьоит, ҳаҭыр дуӡӡа ҳзақәуп, агәра ганы сыҟоуп ҳхәыҷқәа аԥсуа бызшәа аҵараҿы иҵегь агәаҳәара роуны, иҵегь абзиабара роуны, абас еиԥш иԥшӡоу, абас еиԥш аԥышәа бзиа, Welcome, ахархәара аманы, англыз бызшәа аҵараҿы имарианы адкылараҿы ҳаргьы убыс ҳарҿыԥшны, аԥсуа бызшәа аҵараҿы имариоу, иреиӷьу амҩақәа аԥшааразы абри ашәҟәы шьаҭа бзианы, абри амшьҭа бзианы Анцәа иҟаиҵааит. Иҭыжьу арҵага шәҟәқәа «Бзиала шәаабеит» ртираж 1000 цыра рҟынӡа инаӡоит. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7-12, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.